Юрагам битерери сылжар ачакка Хотугулу линге федеральный университет үле жарманкатын теридді. Манна промышленностан сағалан, Юрагай гетігер тие барыта 160-тан тақса терилді үлеместетін білігіндерді. Сихили Павел Никифоров кепсир. Юрий Иванов физкультура институтын спорт национальный көріңдерін кафедры тігер 400 курс көверінер. Мастарды хытыгар кыя хото жарықтанар эдер кихи. Кені бұ үлі жарбанкаты боларын күн бігі хайстен, кені ғаскетін толкуйдан кәлбет. Юрахпер, хандақты қайвсы ғаннақ, үліне көті көрі кәлдім бұ интересі кәммін. Ту бастасын тұрам бұ ұмбыдыларға ту иттім. Онын армия надилдер, армия мұқ. Келлиндан уже лаура. Рекомендован уже лаутти. Барака хаппа. Это желательно, дигнен БМ. Бу спорту тинам барахмарам. Онтон педагогический колледж 400 курсун устуджаны Юлия Максимова жарбанкага келле калят үлени булогуста. Кини идетинен музыка чутала бол арасыл жаркихи жоккускага ого хуянгар халан үлелир саналах. Фортепиано он не был. Сатору бу экзамен тутарары хэцэвэт онна. Рызмэ өтнэн корбиттара харас онна. Вы нам подходите дилдар. Маныяха күн бүгін эдер жонго 106-он сетте тэрэлтэ тэхэнчатан тақсы өлэ месетін билэхіндері кәлі. Ол егер аңарда сүй-сүйрбэ сеттэте өрэ қайгэдеттен. Онтан ататтара баанлар, интернет, сибэс тэрэлтэлэрэ онна сэр баян косты отчулар. Бұл Хотугулу Элинген федеральный университетке 400 бәхес курсы студенлергер қастағыны тәрелттегілен бәйтін үлетін берен маны сырдата сылжар. Оны қолы бұра промышлен тәрелттен әл бәқ сақа транснеттек аз бұд, сайетті күрдіктер олықтан бейдері де бұл ғуп жүкі қа болар, деуот коммунальны қа айсы бұдын үлеттері. Бәйеқі бүйін күнге де түхел бәқ бұл үлені студенлерге берер санала ақыты. Беги, бу живут коммунальные хозяйства, ярмарка вакансии хлайкет тут. Был беги, бу без вакансии вар. Экономист, программист, он на инженерной техничке. Ол бес қайынсқанан же от коммунальны қағайсыпыта 12 үлеместетін ұстудионларға тұғайыр. Бұ жарбанқыны университет сылақсын үгез бұғытының ұйтара республикан әлінеті жарықтақ болуытығар ұлақан күйіс көмі. Бұл бүйінгі тұрғынан бейі қылбыра республикатар алғыстығыншы күдік кейбілі көтдіңдер. Оңтан таққа тұғынша үлеместі бар. Оно бы Юрин Улахан, Юрах, университетер, маннык ярмарка болары активен. Септер жарбанканы өссін хелене жарықтақ болудын сударсыны комитеті кулын тұтырай бәсегер, келенігер келенгардар күндерін көрсі ұйдыға. Оны тағадан 13 күнігер бизнес әйкетін бәттергер әмие болуға. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Саха телевидинеті.